Prezidente José Ramos Horta fó pose ba Roberto Sarmento de Oliveira, sai embaixadór Timor-Leste dezignadu ba Repúblika Indonézia. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha segunda-feira, loron 22 fulan Juñu, tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Embaixadór RDTL dezignadu ba Repúblika Indonézia, Roberto Sarmento de Oliveira hateten, Timor-Leste ho Indonézia iha relasaun bilaterál ne'ebé espesiál, no ho konfiansa ne'ebé Estadu kahe ba nia, oinsá mak bele salvaguarda interese nasionál, liuliu hametin liután relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. No embaixadór foun ne'e molok ba halo misaun iha Indonézia, sei simu orientasaun husi Xefe Estadu, hodi komporta kompromisu tomak, nune'e bele salvaguarda interese nasionál. Serimónia tomada de pose husi Prezidente da Repúblika, dezigna ba nu'udar embaixadór estraordinária plenipotensiáriu Timor-Leste nian ba Repúblika Indonézia. Ne'ebé ohin ne'e hanesan inísiu ba misaun ne'ebé mak hala'o iha Indonézia. Ita-boot sira hotu hatene katak Timor-Leste ho Indonézia nia relasaun bilaterál ida ne'ebé espesiál tebes, i tanba ida-ne'e duni maka konfiansa ne'ebé ke ohin hetan, ha'u sei tenta dentro de kapasidade ne'ebé ke iha, hodi asegura didi'ak, atu salvaguarda ita-nia interese nasionál, liuliu hametin liután relasaun bilaterál, kooperasaun entre ita-nia país rua ne'e. Ha'u seidauk atu bele divulga sai ba ita-boot sira-nia la'o servisu oinsá nia rezultadu ba oin, tanba ida-ne'e hanesan inísiu ba atu wanau atu hetan konfiansa husi Na'i Prezidente da Repúblika, maibé molok atu hala'o misaun loloos, ha'u sei mai fali atu hetan orientasaun ba diretivas ne'ebé maka loos, atu nune'e ha'u sei hala'o, komporta ha'u-nia kompromisu tomak ne'ebé ke ohin hato'o, tuir orientasaun sira-ne'e, atu nune'e bele salvaguarda ita-nia interese nasionál, ba interese mútuu entre ita-nia nasaun rua, i liuliu entre ita-nia povu rua, la'ós de'it ba agora, maibé ba tinan hira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.